Auto malkhung bai thutaijagwi belai kheno sak derakha khoroksa samung tangwi chanai, patikha Bottola amchaio. Samung naitugwi Bottolao phaimani o samung tangwi chajanai. Achomsa khwlaiwi khungsa auto malkhung bono thutaiwi kharwi thangkha. Amchaini lukurok koktwma rohorkha hor bwthanai bedekno. Bedekni adongrok phaiwi IGM sakam nogo twlangwi thangkha. O samung tangwi chajanaini khaklapni bekereng baiwi thangkha. Belai sak derajakni bagwi bono GB sakam nogo referwi rohorjakha. কইতে পারো নি? গাড়ি বাড়ি দিছে। কোন জায়গা? বটতলা। বটতলা। কি গাড়ি? অটো। অটো। কই যাইতাছিলা তুমি? আইতাম আসলাম। কোন জায়গা থেকে? বাজার থেকে। বাড়ি কোন জায়গা তোমার? বাড়ি কোন জায়গায়? তুমি চিনছো না আমারে জাকির ভাই? না। নামটা কিতা তোমার? প্রসেনজিৎ দত্ত। হ্যাঁ? প্রসেনজিৎ দত্ত। প্রসেনজিৎ দত্ত, বাড়ি কোন জায়গায়? আরে উজানবর নগর আছে। হ্যাঁ? উজানবর নগর আছে। ওখানে কোনো থাকো? এখন ফুটপাতে যাই। হ্যাঁ? ফুটপাতে যাই। ও, কই যাইতে আসলে কোন জায়গা? কাজে যাইতাম আসলাম। কাজে যাইতে আসলা? অটোটা বাড়ি দিয়ে ফালাই দিয়ে গেছে? অটোটা চিনছো নি? CNG auto. CNG auto. Tabuk Swarnakamal Udaipuro bo. 28 June Swarnakamal Jewellers Udaipurni Central Road o kwtal showroom ni bagwi kwtal yapri rwma pandao kwthar pandani bagwi offer rwjaknai 5th July jora. Lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Joto manwi paimani logio tongo rangchakni puisa. Swarnakamal Jewellers ni Swarna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora. Mega lucky draw o tongo kainwi scooty. Lucky draw o tongo kainwi chisa home appliance. Flat 100% khaiklaimung hirani kanmanwini bainao. Flat 25% khaiklaimung rangchakni kanmanwini bainao. Joto manwi paimani logio sokat bo rwjaknai tei kwcham rangchakni kanmanwi swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo rwjaknai. Salbrumno chini o showroom khulukjak tongnai. Norok jotono no kha bai lamsogo. Swarnakamal Jewellers, nini slai teibo khachu. এই বটতলা মোহানা মন্দিরের মধ্যে আমরা পাইছি ক্যাজুয়ালিটিরে। এখানে পথচারী বা এক দুজন কইছে গাড়ি বলে বাড়ি দিছে। আচ্ছা। ওইখান থেকে ফোন করছে, আমরা হেডকোয়ার্টার, আমরা হেডকোয়ার্টার রেসপন্স দিছি। কি অবস্থা পাইছেন গিয়া? এমনি অজ্ঞান হইছে না, এমনি কিছু চারটে চারটে। নাম টাম পাইছেন? হ্যাঁ। নাম কিতা কইছে? প্রসেনজিৎ দত্ত। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হে কইছে না, বাড়ি কোনখানে।